Turkish firms are seeing the upcoming 5th China International Import Expo as a major business opportunity and a gateway to the dynamic Chinese economy. A dried fruit exporter has expressed his expectation in participation of the CIIE in the upcoming days. Ana ürünümüz incir, kuru incir ve kayısı. Yaklaşık 50 ülkeye ihracat yapmaktayız. Satışlarımızın diyebilirim tamamı yurt dışı odaklı. Çin'e yaptığımız ihracat diyebilirim ki fabrikamızın büyük bir üretim kapasitesini kapsıyor. En çok ürün gönderdiğimiz ülke diyebilirim. Bu 3. katılımımız olacak. Bir önceki fuarlarda tahmin ettiğimizin üzerinde bir ilgiyle karşılaştık ve bunu devam ettirme kararı aldık. Bu fuarlarda güzel iş kontakları edindik. Müşteri portföyümüze yeni müşterilerimizi ekledik. He said his company would bring more good products to China and enhance its presence in the Chinese market. Ürün gamımıza kattığımız yeni ürünlerimizi de orada sergileyeceğiz Çinli müşterilerimize. Hep daha iyisini yapmaya çalışarak daha iyi yeni ürünlerle müşterilerimizin karşısına çıkacağız. Çin pazarı çok önemli bir pazar bizim için. Oradaki iyi partnerlerimizle ürün gamını arttırmak istiyoruz.